Кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ҫӑмӑл атлетика енӗпе ӑмӑртусем пуҫланӗҫ. Чӑваша Олимп вӑййисен чемпионӗсемпе призерӗсем, Раҫҫей, Украина тата Беларуҫӑн спортсменӗсем килсе ҫитӗҫ. Ӑмӑртусем яланхиллех Чӑваш Ен спорт министерствин Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӑмӑл атлетика манежӗнче иртеҫҫӗ. Турнир хӑнисен йышӗнче Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗсем ҫӳллӗшне сиксе Олимп чемпионӗсен ятне илнӗ Анна Чечеровӑпа Иван Ухов, 50 ҫухрӑма хӑвӑрт утассипе тӗнче чемпионачӗн кӗмӗл призерӗ пулнӑ Михаил Рыжов тата ыттисем те. Раҫҫей атлечӗсемсӗр пуҫне Михаил Игнатьев кубокне ҫӗнсе илессишӗн пирвайхи хут кӗрешӗве Украинӑпа Беларуҫ ҫӗршывӗсен чи вӑйлӑ спортсменӗсем тухаҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне ҫӑмӑл атлетсен сумлӑ ӑмӑртӑвӗсенче Олимп вӑййисене хутшӑннӑ Елена Наговицына, Хусанти ҫуллахи универсиадӑн призерӗсем Алина Прокопьевӑпа Ирина Юманова хӳтӗлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн кубокӗ Пӗтӗм Раҫҫей пӗлтерӗшлӗ статус илчӗ. Ӑмӑртусене спортсменсем элита тата ылтӑн резерв категорисенче 20 ҫулчченхи юниорсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хӗрарӑмсем 2000 тата 60 метр дистанцисене чӑрмавсем урлӑ тӳрремӗн 800, 200, 1500, 3000 метр чупса, йӗтре тӗртсе, ҫӳллӗшне туяпа сиксе 3000 метра хӑвӑрт утса мала тухассишӗн ӑмӑртӗҫ. Арҫынсен программинче 800 метр чупасси, 5000 метра хӑвӑрт утасси тата ҫӳллӗшне сикесси. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.